Possiamo andare aiutare loro che stanno alla macchina Ma guarda questo, eh, mola, guarda, eh, mola Abbiamo le chiavi Guarda, mola, fa esplode sta macchina Sta barca, guarda, eh Guarda, eh, fa esplode la barca Sei un deficiente! Ha rotto la barca! Imbecille! Ma vai a... Ma vai a cagare, Emanuele Ma vai a cagare, vai